Mui tomare ekkan hoda hong, ini boiyot agede. Hono ekkan gram basinde ekkan kiyong tullon. Ta kiyong tuli, kiyongan sara oyon, thagur nei. Te thagur thoga thoga ikko thagur peyon. Bujhoj? Te hoyekjon dayok, ekkena bishisto kiju bujonde dayok ai. Ta pach so jon je ikko bole nuo thagur icche ama kiyongot ekkena seyoi, alap salap guriyoi. Te gelak, pach so jon ai. Ine je, te thagur bole bondona guri, te alap salap gotton, te thagur boyo alap salap gore. Te utora suni agon, dayokkune. Tande ta hodani bekkani lub guri hor, ingse guri hor, ogyan guri hor, trishna guri hor. Te dayokkune bujjonde, Bhogoban Buddho hoide lub guri gole preto hulot jai, ingse guri gole norok pore, ogyan guri gole poju pokki hule jai. Bujila? Trishna guri gole punojonmo oi. Ar thagur bo dega jai, te do obayot nibogoi. Dayokkune hodon de. Hi hodon de? Te do poju pokki hule jebogoi. Ar tare hotte bo, tale ami no sunibong, ibare ragedong noi. Bujhon? Te dayokkune hodon de, ami no ragedong diye. Thagur bo norok nibogoi hona. Bujhon? Ei tomare mui se dukkiya. Ekhon thagure hodon de ami no paribong. Mui sunong, no paribong. Ei, jemon ei ekkan high school tulliya. High school sara olliya, mastor thoila. Te mastor pela. Ekka upoma hoda. Te satro satri bhorti olakkoi. Te pode pode, ikko satro hok, satri hok, ikko ongko no pare. Sir, ei ongkobo mui no parongor, more ekkena buje de. Bujhoj? Satro satri hodon de. Te mastor bo selo, te hoi je, mui do hi no parong diyo. Ongkobo. Te satro satri hodon de, ar te hi mastor? Ami no pari ongkobo hona. Te yo no pare. Ha? Sibe mastor obo ni? No obo. Te tar por ada mere holakkoi. Ami ongkogun bijor gojje oi mastor bottun, te yo bele no pare. Te manje hodon de, ar te no parile te paribo ni lage? Kiya? Sibe mastor age bele no paribo. Ei, kiyong ani yo ide school, thagur ide mastor.